Kronik ağrıların içerisinde en fazla ülkemizde yaygın gördüğümüz bir başka grup ise bel fıtığı ve boyun fıtığı ağrıları veyahut da omurgayı ilgilendiren ağrılar yer almaktadır. Bunları da günümüzün en ultramodern koşullarıyla hastanemizde yapmaktayız. Bunların içerisinde özellikle bel fıtığında yaygın kullandığımız perkütan hidrodiskektomiden bahsetmek istiyorum. Bu yöntemde özellikle disk dediğimiz omurgaların arasındaki fıtığı oluşturan kıkırdak içerisine özel bir iğne ile girip röntgen yardımıyla lokal anestezi şartlarında girip buraya saatte 800 ile 900 kilometre basınç ve hızla serum sale dediğimiz vücutta da bulunan tuzlu suyla fıtığın o bölgesini ve çekirdeğini tıraşlayıp parçalayıp dışa elektrik süpürgesi yöntemiyle almamız mümkün olabilmekte. Bu bir dekompresyon işlemidir ve ameliyatsız bir işlemdir. Burada bıçak, dikiş ve genel anestezi bulunmamaktadır. Dolayısıyla bu tekniğin özelliği, üstünlüğü buradadır. Hasta günübirlik yatışla genellikle sabah gelip akşam hastanemizden gidebilmektedir ve 3-5 gün içerisinde de işine geri dönebilmektedir. Bu tekniği ülkemizde aşağı yukarı tek uygulayan hekim benim ve hastanemizde %90 başarıyla bu yöntemi uygulamaktayız. İkinci uyguladığımız fıtıklardaki yaklaşım ise gene radyo frekans ablasyonu veyahut da intradiskal RFT dediğimiz uygulama. Bununla da gerek bel fıtıklarında gerekse boyun fıtıklarında fıtığı oluşturan diskin içerisine genel lokal anestezi ve röntgen yardımıyla özel iğne ile girip fıtığın çekirdeğine ulaşarak yaklaşık 80 ile 90 derecelik ablasyon, radyo frekans, radyo dalgalı ısı uygulayarak bir fıtığın büzüşmesini ve küçülmesini sağlayabilmekteyiz. Dolayısıyla bu da bir dekompresyon işlemi olup ameliyatsız, narkozsuz ve dikişsiz bir yöntem olarak günübirlik yaptığımız ve hastaya da 3-5 gün sonra işine dönmesini sağladığımız ikinci bir uygulamadır. Bunun dışında yine omurgayı ilgilendiren yapışıklıklarda yaptığımız bir başka uygulama bulunmaktadır ki bunların başında da epiduroskopi dediğimiz uygulama geliyor. Gerek ameliyat geçirmiş bel fıtığı veya boyun fıtığı veya başka sebeplerle fıtık uygulamalarında gerekse ameliyat dışı sebeplerle de omurilik seviyesinde yapışıklıkların sağladığı ağrılarda bu ağrılara aynı endoskopi ve gastroskopi yöntemlerinde olduğu gibi özel bir propla ve endoskopik yöntemle kuyruk sokumundan omurga kanalının içerisine girerek orada problemi tespit edip ve tuzlu suyla veyahut da radyo frekans dediğimiz yöntemlerle o yapışıklığı ortadan kaldırmamız mümkün olabilmektedir. Bu yöntemler günübirlik uygulamalar halinde olup hasta sabah hastanemize yatıp akşam taburcu olarak ve çok hızla işine geri dönmesi sağlanarak uyguladığımız yöntemlerdir. Bunların dışında yine bu yöntemleri, yukarıda anlattığım yöntemleri uygulamadan önce ilk tanısal yöntem ve de daha basit bir yöntem olarak da transforaminal epidural steroid uygulamalarını da yapmaktayız. Bu uygulamalarda nokta atışı dediğimiz bir yöntem olarak özel röntgenle lokal anestezi altlarında bir iğne ile fıtığın veyahut da problemin olduğu yere girerek oraya bir lokal anestezi ve kortikosteroid kombinasyonu uygulayarak 2-3 hafta içerisinde hastanın o problemden kurtulmasını ucuz yolla ve daha etkili yolla sağlamak yöntemi olarak da uygulayabilmekteyiz. Bu yöntemlerle başarılı olamayan veya tekrarlayan ağrılarda biraz önce anlattığım yukarıdaki yöntemlere başvurabilmekteyiz. Hepsi günübirlik olup
yaklaşık %90 sonuç aldığımız yöntemler olarak karşımıza çıkmaktadır. Teşekkür ederim.